Stamattina è una bella giornata, ci prepariamo a partire sugli sci Ginger è impaziente di andare Questo è il tetto di casa mia Oggi è un tempo meraviglioso per sciare, andiamo a vedere se il mio amico suonte è in casa Vedo gli sci Vediamo se risponde No, non credo ci sia nessuno Ginger ha visto un altro cane, io l'ho mosso, cavoli Dov'è? Eccolo Ok, faremo una foto? Sì, è bello Oh wow Ok Ok A Ginger want to go Son, you've got a way to fall They'll tell you where to go But they won't know Son, you'd better take it all They'll tell you what they know But they won't show Oh, I've got something in my throat I need to be alone While I suffer Son, you've got a way to kill They're picking on you still But they don't know Son, you'd better wait to shine They'll tell you what is yours But they take mine home I've got something in my throat I need to be alone While I suffer There's a hole inside my fault I need to stay afloat For the summer long Oh, oh, oh..., Oh, oh, oh... Oh, oh, oh Grazie per la visione!